Kia ora e te iwi e haere ake nei i te karere e hurō ana te hapū o Ngāti Kuku i Tauranga Moana i te whakatau a te Kōti Teitei kia takahurihia te kupu whakaae a te Ratonga Whakamaru Taiao. Kua tīmata kē ngā rangatahi Māori ki te whakatutuki haere i ngā kupu akiaki a Kuini Ngā Wai Hono i te Pō, arā, i te hui ā-tau a ngā tauira whare wānanga o te motu. Ā, hei ngā rā e rua e tū mai nei, ka riro mā te huihuinga o ngā tātarakihi 2025 te whare o Ruapūtahanga e whakaoho ake. Nō reira, kei ngā huia tū rae puta noa i te motu, tēnā koutou katoa nau mai anō ki te karere. E hurō ana te hapū o Ngāti Kuku i Tauranga Moana i te whakatau a te Kōti Teitei Kia takahurihia te kupu whakaae a te Ratonga Whakamaru Taiao e pā ana ki te whakawhānuitanga ake o te wāpū o Tauranga i raro i te Ture Pūāheitanga Whakahohoro. Nā taua whakatau, ka hui te kahika me ētahi o ngā kaikaunihera o Tauranga ki ngā uri o te hapū i te marae o Whareroa ki te rūnanga i tētahi ara whakamua. Engari kei reira ngā taunakitanga kaha E kī ana kei te patua te hauora tinana, te hauora hinengaro me te ahurea o te hapori e te hunga e whai ana i te whakapakihitanga o Tauranga Moana. I haere a Mārena Mane ki te hui i Whareroa Marae, anei rā tāna pūrongo. Kua 150 tau a Whareroa Marae me ōna tini uri kua noho ki tēnei wāhi. Ā, i roto i aua tau rā kua āhei ngā kaunihera i ngā kamupene ahumahi me te wāpū o Tauranga ki te whakatū wheketere, keri i te wahapū hoki e huri āwhio ana i te marae. Nā tērā i hua ake ai ngā raruraru hauora kino mō te iwi, ā, e whakaparu ana i te hau, te moana me te whenua. Kua tae te wā ki te tuku atu ō rātou, ō rātou whakaaro, ō rātou, te rangiwhāwhātanga o ō rātou ture, me ō rātou mana ki te whakatika te hē. Ki, ki, ki te rohe nei. I te marama kua hipa i aukatihia te kaiwhakawā o te Kōti Teitei i te tono whakahohoro a te Wāpū o Tauranga kia whakawhānui ake i ngā whanga ki Sulphur Point me Mauao hoki, kia pai te ūnga mai o ngā kaipuke nui me te tokomaha hoki. I whārekihia te, nā kōrero tika o te judge's decision ne. Te maha o nā kōrero ki a mātou o Ngāi Māori, ah, stick to the law, stick to the law. Ah, well, e kī atu ki a rātou, yeah, stick to the law, you know. Ā, inanahi nei i tono te koromatua me ngā kaikaunihera o Te Awanui me Pāpāmoa kia hui tahi ki te iwi ki te wānanga he mahere anga whakamua. Kāore i āhei ō mātou kāmera ki te uru atu ki te hui. Heoi anō, hei tā te kaiwhakawā o te Kōti Teitei, i raupatuhia te Karauna te nuinga o ngā whenua e huri rauna i a Whareroa Marae, kātahi ka hoko atu ki wētahi atu kamupene. Look, it's fantastic to connect and, you know, I think we, there's a lot of issues here at Whareroa and, and, and just hearing from the, the people that live here uh, and that belong here, it's great to, to hear direct from them. You don't have to know too much to know about all of the historical things that have happened here uh, with Whareroa. But when you stand here and I look there, there's no line of sight to Mauao because there's the big balance right here. And, um, you know, don't get me started on the Port of Tauranga. So, look, um, you know, we're really here to come and listen and try and make, make opportunities um, come through. I rangona nuitia te kaha ngenge o ngā mema o te hapū ki ngā hui maha me te kōrero noa mō ngā raruraru. He hiahia nō rātou te kite i ngā mahi. Hāngaihia you know, te huarahi hou mō, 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 mō tātou katoa. And you know, our council very much wants to, to do some action and, and deliver. And I think perhaps talking to some of the whānau today, it will strengthen the partnership for the, as Joel put it today, the high-hanging fruit, the big things that we need to do together, and that's what really partnership is about. Hei tā Ngatuere ki te kore he toioratanga, kāore he tōnuitanga. Mārena Mane, Te Karere. Ki Te Tai Tokerau, kei te whakamakaurangi haeretia ngā pou whenua i roto o Matapouri i te raki mā-whiti o Whangārei hei whakatū ki ngā rohe tahatai o Ngāti Wai, kia mārama pū ai te hapori katoa he rāhui kei reira e noho mana tuawhakarere ana. E mahi tahi ana ngā ringatoi o te rōpū Toi Ngāpuhi me te iwi o Ngāti Wai kia riro ai mā ēnei toi a te Māori mai iho e tohu ngā wāhi e noho rāhui ana. Kei a Hārata Brown ngā whakamārama. He poupou whenua hei whakamana i te rāhui kei te takiwa o Te Whānau a Rangiwhakaahu, hapū o Ngāti Wai. Whitu tau ki muri, nē, i whakaritea mātou i te kaupapa kia aromatawaingia i ngā tāngata e kake ana kia tae atu ki te wai o te taniwha. I te raumati 2018, ā, i rāhuitia, nē, nā te tokomaha o ngā tangata i kite atu, ā, e kake ana i tō mātou maunga tapu, kua kinotia te mauri o tō tātou maunga. Ka mutu, ko tēnei kaupapa o te whakarauora i ngā taonga tuku iho, ā, ā-toi nei, He, he āpitihanga ki te mahi i whakaritea kētia e Kapa Kaitiaki. He mahi ātete hoki tēnei, ā, nā mātou i runga anō i te mana tuku iho e mau nei e mātou, i ūwhia te rāhui tapu ki runga, ā, ki ngā puna me taua takutai. He tāpou tēnei, he momo whariki, ā, he whariki tēnei e hanga nō te kuta. He mea whakahaere te wānanga nei e Toi Ngāpuhi, hei tautoko i ngā mahi tiaki a te kapa kaitiaki o te hapori nei o Matapouri. Tēnei, ka taea te whānau kia hanga ētahi mea rere, tino rere, tino horo. Me te kaha Mīharo atu ki te wairua e rānea ake ana i waenganui i te hunga e wānanga tahi nei, whakakotahi ana i ngā kāinga. Hāunga anō i matapōuri nei, engari i ngā kāinga pātata, ko taetae mai ngā whanaunga o tēnei takiwā ki te wānanga ngātahi me ngā pukenga. E whā ngā pou, ko E rua he kaitiaki, he mango, ko Tuatini, raotahi ko Te Mauri. Ērā atu he tupuna. Ā, tautokohia ana te karanga e ngā toki whakairo, ringa whatu, ringa uku hoki. Ko te kaupapa o te whakairo hei whakatū tētahi tūwatawata ki Rangitapu kia kore e tae atu Ngā tangata ki te kake i te puke rā, ko Rangitapu, and ka haere rātou ki te wai o te taniwha, and kua whakatū tētahi rāhui ki reira, ā, kore te motu e whakarongo ana, so ko tātou tērā, he tiaki tō tātou kāinga, tō tātou taiao ki konei. Āe marika, he taonga tuku iho hei tāwharau i te rohe nei o Te Whānau a Rangiwhakaahu o Ngāti Wai. Hārata Brown, Te Karere. Kāti e te iwi, koia te māngai tōrangapū o Hauraki a Waikato me te aha e mihi hirahira atu nei ki a Hana Rāwhiti Maipi Clark o te Pāti Māori anei e hono mai nei ki tā tātou wānanga i te Whare Pāremata. E Hana, tēnā koe, e mihi ana ki a koe. Kia ora. Tēnā rā koe Tumanahau, tēnā rā tātou. Tuatahi e hoa, o Rini Kaipara, koia te māngai tōrangapū hou mō Tāmaki Makaurau. E pēhea ana ō whakaaro, ka noho ia ki tō taha, Ki roto i te whare paremata ā taihoa ake nei hei hoa mōu. O koa katoa ana te ngākau i tōna wikitōria i ngā rangi tata tonu nei, ā, hikaka katoa ana au i tōna taenga mai, ākene pea ka, ā, āko ake nei ka tae ā-tinana mai ki konei ki te whare paremata, whare paremata, me te mea anō hoki ko ia te raukura tuatahi o te Aho Matua ka, ka tū ki roto i te whare paremata. Nō reira, harikoa katoa ana mātou te Pāti Māori, me te mea anō hoki a ngā, a ngā whānau puta noa o Tāmaki Makaurau. Ka pai tēnā kōrero. E mihi ana ki a koe i tēnā kōrero. Koia te raukura tuatahi o Te Aho Matua kia takahi te ara ki te Whare Pāremata. Tēnā koe. Wiki nui i tērā wiki, nē rā, ko te Koroneihana tuatahi o Te Arikinui Kuini Ngāwaihono i te pō. He aha ētahi āhuatanga o te wiki e taku irāmutu e kore e wareware i a koe haere ake nei te wā? Ā, koirā te koroneihana. koroneihana tuatahi o tō tātou Ariki nui a Kuini Ngā Waihono i te pō, ā, me te mea anō hoki te ātaahua, waihoki te ngāwari o tōna koroneihana tuatahi, tōna kauwhau, ā, arā te tūāpapa, ā, ā, ka pēwhea ai tātou e anga whakamua ki whea, ā, ki te Hawaiki hou. Ā, nā roto i ōna kōrero i whakatakotoria, ā, ki whea ai tātou, ā, haere ai. Ā, me te mea anō hoki, titiro aku tino, ā, tino whai painga, ā, whai pānga i, i ngā rangi tata tonu nei, ā, ko te kite atu i tōna tungāne, te Ariki Taituruki, ā, i tōna kawe, ā, i tōna tuāhine arā, te Ariki Nui. Nō reira, he nui ngā, ā, ngā kaupapa pai whakahirahira o te Koroneihana. He nui ngā kaupapa pai i tērā wiki, ka mutu ko tana kauhau i Ataahua. E rua pea ngā kaupapa matua i whakapuakina mai e ia i roto i tana kauhau tuatahi, nē rā e Hana? Ana, ko te tuatahi ko te ōhanga a te Māori ki te ao, ko te tuarua ko te pūtea kotahitanga. He aha ō mōhiotanga ki ērā kaupapa e rua? Kua rongo kōrero rānei koe mō ngā kaupapa e rua i kōrerotia mai ai e te Kuini i roto i tana kauhau? Ā, hīnawanawa ana te kiri i te wā i whakarongo ai te marea i ngōna kaupapa e rua i whakapuaki ki te Koroneihana, ā, koinei ngā maruāpō, ā, i matapopuretia i tō tātou Kīngi, Kīngi Tūheitia, i ngā hui ā-motu, ā, i tōna wā. Nō reira, kua tino poupou, Poupoua e Te Arikinui i ngēnei kaupapa, me te mea anō hoki ko ngana kōrero e kore ia e maumau i ngā, i ngā mahi o tana pāpā. Nō reira, ko te Kotahitanga Fund tērā, tētehi rawa e tū ai kia haere tonu ai tātou te iwi Māori, hākoa ko wai kei roto i te whare kāwanatanga o te wā, me te mea anō hoki, Ā, ko te ohanga ki te ao, arā te wā mā tātou te iwi Māori, ā, ki te koke whakamua, ā, i roto i te ao pakihi. Nā runga anō i te mea kua rite te ao whānui ki ngā iwi taketake ki te tāutuutu, ā, ki te tāutuutu, ā, ki te penapena moni, ā, i waenganui i a tātou anō. Ko tā mātou mahi, ā, he aukati i te tangata o waenganui. Ā, nō reira, āe, kei te hikaka ki ēnei kaupapa e rua. Tino pai rawa atu, Hana, ū, auahi ana, auahi ana koe i tēnei rā, auahi ana i ngā wā katoa, engari i tēnei rā, hū, auahi katoa ana. Hei tērā wiki, Hana, ka whakanui tātou i te 50 tau o te wiki o te reo Māori. 50 tau tēnei kaupapa e tū ana ki te mata o te whenua. He aha ō mahi nui a tērā wiki hei whakamānawa, hei whakanui i tō tātou reo Māori? Ā, āe, hikaka ana mō Te Wiki o te Reo Māori, ā, ka tū hei te wiki e heke mai nei, ā, me te mea anō hoki, ā, e whakaaro nui ana ki ngā rangatira, ā, ki ngā rūruhi koroheke, ā, i kawea mai te petihana a Reo Māori ki konei, ā, ki te Whare Paremata. Ā, ā, i te wā i taraiwa mātou ki konei ki te Whare Paremata, ko ētehi o aku hoa, ā, rangatahi e kōrero, e pahupahu ana i roto i te reo Māori, e amuamu ana mō te kāwanatanga, te mea, te mea rānei, engari ko tērā o ngā, ā, kaitaraiwa, ā, he koroheke ia. Ā, i tangi ana te ngākau i te whakarongo ana i a mātou, ā, me te mea anō hoki kāore ia i tupu ake i roto i te reo Māori. Nā reira, ētehi o ēnei, ā, ā, raumaharatanga ki a mātou tēnei whakareanga, ā, just how lucky we are. Nō reira, āe. Tika marika tēnā koro. E mihi ana ki a koe Hana. Anei, anei e tū atu nei ki tō ātārangi me te whakahīhī Māori atu nei ki a koe i te pai o tō kawe i a koe, te rangatira o tō kawe i a koe ki te Whare Pāremata. E mihi ana ki a koe Hana Rāwhiti Maipi Clark. Tēnā koe. Tēnā koe, tēnā rā tātou. Ka pai rawe tērā kōrero nē rā e te iwi. Kua tīmata kē ngā rangatahi Māori ki te whakatutuki haere i ngā kupu ākiaki a Kuini Ngāwai Hono i te pō. I te hui ā-tau a ngā tauira whare wānanga o te motu e kīia nei ko te Huinga Tauira. Kei te Whare Wānanga o Waikato e tū ana i tēnei tau nei. Me te aha, kua āta noho ngā rangatahi Māori nei ki te rūnanga i ngā kaupapa pakihi, hauora, reo Māori hoki, me te whakaaro nui o rātou ki tua. Arā noa ngā wero kei mua i ngā akonga Māori o ngā whare wānanga o te motu. Nōku whakanui o te Kīngitanga, Ākina! Yeah! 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 Told you! Hoi, kua tīmata te kōrero ki te whakatīnana i te kauwhau o Te Arikinui. Tino rangatiratanga tia tō reo, tino rangatiratanga tia tō hauora. I tūtaki au i ngā tumuaki o Te Whare Wānanga o Canterbury, a Te Akatoki, i wānanga tahi mātou, ā, ko tō rātou tino hiahia kia tūwhera i tētahi health clinic. Arā, i wānanga tahi tātou, tērā pea ko au te pharmacy, oh, pharmacist, ā, ko rātou, Ā, ko Te Rina te midwife, ā, ko Wairāmia te psychologist. Nō reira, ēnei momo mea, ā, he pai ki te kite i te mea koinei ngā mahi mō āpōpō kia whakapakari ai i te hauora. Me te hikaka o ngā tumuaki nō Te Akatoki o Te Whare Wānanga o Waitaha. Ko māua ngā tumuaki o Te Akatoki, ā, ko tā māua tino whāinga mō tēnei wiki he, he whai wheako hou mō ā mātou tauira, ā, he tuatahitanga tēnei momo kaupapa mā rātou, ā, te noho ki rō kaupapa, ā, reo Māori, ao Māori, ā, āe, nō reira, ā, hikaka katoa mātou o Te Akatoki. And it gives us an opportunity as presidents as well to talk to other fellow presidents about how we can support our tauira um, and what initiatives they have as well. E waru ngā whare wānanga o te motu i tae ā-tinana mai. Ko te whakawhanaunga ai ki ngā, ki ngā tauira o, o ngā whare wānanga atu i, i Tāmaki Makaurau, me te mea hoki, ā, he, he tino pai tērā i te mea, ā, ka, ka āhei, he āheinga tērā mō, mō tō career, mō tō, mō tō ara e whai ake, e whai nei e koe. Ko Te Whare Wānanga o Waikato te hau kāinga manaaki manuwhiri. Āe, ā, ko tētehi o ngā wero i whārikihia e au, ko te āhuatanga ki ō tātou mātua, ki ō tātou kaumātua, nā rātou ngā kaupapa Māori i whakatū i a rātou e tauira ana, ā, nō reira ko te pātai whiua ki a tātou katoa, ngā rangatahi, ā, kei te aha tātou, ahakoa tēnei huihuinga, e kotahi te wiki te roa, me uaua ka kitea tērā āhuatanga, ā, i runga i te mōhio i ngā tau kua hori, ko te waipiro, ko te tarukino, ia te pō, ia te pō te kai o te tauira. Ā, i puta ngā kōrero he aha te kai o te tauira ināianei rangi. I runga i te mōhio, kua whakarērea ērā kaupapa, ā, kua kai kē ko te āhuatanga, ā, ki te mana motuhake, ki te tino rangatiratanga. Whiua te wero ka tika, me te pātai ko wai mā aua tauira o mua. Pōtaka Maipi, Te Karere. Kāti e te iwi, hei muri ake i ngā whakatairanga, hei ngā rā e rua e tū mai nei, ka riro mā te huihuinga o ngā tātarakihi 2025, te whare o Ruapūtahanga e whakaoho ake e te iwi kia mau tonu mai. Taki hoki mai anō ki te karere, hei ngā rā e rua e tū mai nei, ka riro mā te huihuinga o ngā tātarakihi 2025, te whare o Ruapūtahanga e whakaoho ake. 31 tau tēnei taiopenga e tū ana, ā, 30 kura, 35 kapa ka tū ki te atamira. Ko tētahi, ko ngā kākano o Rangiātea nō te kura o Te Pihipihinga Kākano mai Rangiātea. Ka tū rātou āpōpō me te whāinga ia kia tau te mauri whitawhita ki te hunga mātakitaki. Ngā kākano o Rangiātea e ngunguru nei. Neke atu i te 15 tau e taunaki ana tēnei kura ki te huihuinga o ngā tātarakihi. Kua roa mātou o Te Whiwhinga e tautoko ana i tēnei kaupapa, ā, me te mea nei au e noho mai ana hei tauira i tēnei kura, ā, i tū hoki mātou i tēnei whakataetae. Koinei te haka Aho Matua e mōhio whānuitia nei e te motu. I waimarie tētahi o ā mātou tuākana i tērā wā i te whakahītanga mai o tērā haka kia whai wāhi atu ki tēnā mahi. Koirā te haka i a mātou, oti noa ko te haka o Mangumangu Taipō e noho mai ana hei haka kawe ai i ngā. ngā āhuatanga o te kapa haka i roto i ngā taitama tāne, taitamāhine anō hoki. Ko nā pīpī paopao ka tū apōpō hei kanohi atu i nā kura huna o tēnei kura. Ko te kura huna pea, ā, te waimarietanga rānei o ēnei pīpī paopao e, e kite ana i te tupu o te kapa haka, ā, i roto i tō rātou kura, i ō rātou tuakana, ā, arā, ko te kura huna pea e māia ana rātou i runga i te mōhio, oh, kei te mātaki mai taku tuakana i a au. Ā, pērā hoki ki nā kura kaupapa puta noa i te motu, ko nā raukura e ārahi ana. Oh, koirā te moemoeā kua tutuki. E, koirā te tino hiahia e hoki mai ai ngā raukura ki te whakaū i ngā tikanga, i ngā kōrero, i ngā āhuatanga i whakatōkia ki roto ki a rātou. Arā tonu te kōrero anō te pai, te āhua reka o te noho tahi o te teina me te tuakana. Hei āpōpō, ka paopao anō te tū o ēnei tamariki, ā, puta noa i nā kura maha o Taranaki ki te huihuina o nā tātarakihi. Lineni Tuitupou, Te Karere. Hei muri ake i te roro pōtehetehe e te iwi, ko ngā huarere o te wā. Kāti e te iwi e whai ake nei ko ngā tohu huarere. Kāti e te iwi, koinā tātou kohinga kōrero i tēnei rā e mihi ana ngā manaakitanga o te wā, tūrou, parea, tūrou, Hawaiki. Ka tū ngā pihi o te Porowairangi. Ko te reo te take.